Ayuk lokthung. TPWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Acha, madam, kaisa nwngno swng tini oro je lukuthum wngmani, twmani twi lukuthum kha, abono kisa lukurokno sai khwnarwma khe belai khe hamnai. Tini bo thumlaimo khe chini Kongya VC o tini 37 poribar, 87 voters, tini joto BJP ni phaiye Maharaj ni khangan mario tini borok logai ri phaimono chwng tini lamsamung panda. Bwswk family twi lamsokha, bo party ni phaikha? Borok tini o mainly phaimo BJP ni sokno phaio, borok 37 families, 87 voters. Hwnkhe tai borokno tamo hin nwng kok kwcharnai? Tini aro tongle thangani lama hinya mani Tiprasa dopha thang ya borok siya phaimo bai ang mono borokno mosto khabai koi lamsao. Khakchang khe borokni hoite no tere chini Tiprasa kwbangma siya kho tongnai rokno pho. Chwng bo thangan mario joto phaiye chuba phaini wngtho. Chuba phaiye pala no mwthangmung maina, mukti maina hinya jotono kapo khakchang. Madam, nini khuktwi tamo hin lukurokno kok kwcharnai tini je o thansani mari phainai rokno? Hambai, tini Khuripara o chini kaisa lamsongma panda. Hwnkhe o panda o BJP ni wngwi 37 family ni 87 voter. Oro tini chini Tipra Mothani bana rom phaikha, chini Thansa Motha o join khaikha. Belai khe khakchango, khatungo, belai khe kha tongthogo. Tini borok chwng bai baksa chini Greater Tipraland ni bagwi borok chwngno choba o baksa khe himlainai hinwi tini oro join khaikha. Hinkhe Bubagrano logi rinai hinwi. Hinkhe chwng tabuk nok khungchani borok ba chwng choba to thansa tongnaino. Borokni sukhe dukhe chwng borok bai tongnai, borok bo chwng bai tongnai. Chwng bwskangni je chini Greater Tipraland baksa baksa himlainai hinwi no borok tini oro join riphaikha. Tai baki phaiya tongnai rok khe nwng tam kok kwcharnai, madam ni? Baki jara tabuk phaiya kho, borokno ang kok kwcharna muchungo. Phaibai di takhukrok, phaibai di bukhukrok, chwng thansa chwng na nango. Bubagra bar bar joto Tiprasa, joto chini 19 dopha je chini Tiprasa rok tongnai no joto no kobogwi Bubagra tongo. Chwngbo tini oro koboknai, oro phaiwi panda o manjak phaikha chini EM, chini hano kusu, chini Dolly Reang, tai chini Osiram, chini joto chini leaders rok oro phai manjak kha, chwng joto no kobogo. Mai khe no kobok tongo, jara tabuk phaiya kho chini thansa ni motha o joto no phaibai di, chwng chini Greater Tipraland tongna khe joto chwng thansa wngna nango, abo no ang tini kobok tongo. Hambai, hambai madam. Takhuk nwng tini twmani karonwi BJP yakarwi tini Tipra Motha thansani mario phaikha, nini lukurokno tamo hin kok kwcharnai, nwng tangwi BJP yakakha, abono kisa nini khupang twi khwnana muchung lukurok. Hakhe joto baino ma tongja, joto se boni bai chole ja manwi ba. Je sobo se bo chini tribal ni wngkung bara ba, bo se hin tongha manwi ba. Je jaga lama hin tongo, bo lama se phaidi. Ta khoro khoro joto chamo potole chwng hinlai pira swnai ye. Phaidi. Ma keha ni bwsa, mpha keha ni bwsa ba chwngnai phaidi. Joto yapri tha se lai phi sinai ma phaija na. Hwnkhe nwng Bubagrano hamya de phai? Ha ya, khatungno ma phaijam no. Haskang le chwng BJP no tin char.